Me ntxhais, hais vauv es neb twb tuaj tau peb hnub no lawm ces nyaj tej niag hauj lwm los ua npaum cas tsis paub tas, neb npaj tso es tag kis no vauv neb rov qab mus tsev os, rov qab mus tsam koj niam lawv ho muaj hauj lwm os. Ua li os niam, cia mam tham pov seb wb twb tuaj tau ob peb hnub no tab sis wb twb tsis pab tau neb dab tsi, cia tham pov seb mus li cas. Tham vauv es tsam vauv ho tsis xav nyob, neb twb tuaj ntev ntev no lawm ces neb npaj es neb mus los mas. Tsis yog tias mus no, twb noj nqaij tag es tseem tias nyob, nyob ces yuav tau ua teb ntag. Dib, los tom no kuv hais koj soj. Hais dab tsi cas nim yuav kom los kiag tom koj thiab na? Ua cas koj tsis hais rau niam tias wb mus tsev na, koj tseem hais tias tham kuv zog na? Tsis paub tias luag yog vauv, luag laj laj sib tham cas, thiab luag tsis zoo hais tias mus tsev no cas? Ab, mus ces mus xwb mas. Kuv xav tias tuaj ob peb hnub no los wb pheej theem theem twb tsis pab tau niam lawv ua ib hnub teb tseem ceeb ces nyob ib hmo wb mam mus no. Mus xwb. Tab sis koj nco ntsoov kom niam nkawd ntim ib qho nqaij rau wb nqa mus noj tom tsev na. Wb tuaj tau ob peb hnub no kuv mob mob plab kuv twb noj tsis laib ib daig nqaij tseem ceeb li. Ab, nyaj niam nkawd yuav ntim os. Yuav mus tsev los nyaj nkawd yeej yuav ntim os, niam tas koj hais os. Txhob hais nrov nrov mas. Dib, ua cas wb twb tu hnab tej no tas cas niam nkawd pheej tsis ntim kiag na? Tshuav koj tib leeg ntxhais xwb mas kuv nkawd ntim ntau vog. Ab, cas koj yuav tsis paub cai li na? Niam nkawd yeej yuav ntim xwb os, yog hais tias tsis ntim los ib pliag kuv mam li ntim no mas. Tab sis mas koj nco ntsoov ntim cov siav nag hmo thiab, tshuav ib qho plab hnyuv ntau ntau. Niam, koj tseem mus dab tsi lawm na? Vauv wb twb yuav mus tsev na. Me ntxhais, kuv tseem mus xawb ib qho nplooj los ntim ib qho zaub rau neb na, has cas xawb xawb tsis muaj nplooj li thiaj mus yos yos ib tag kis no. Me ntxhais, tsis muaj dab tsi rau vauv neb, neb yuav mus tsev no ces nqa ib qho niag zaub no mus rau neb noj ib pluag. Ua niam, koj ntim ntau tag mus no na, tsam txiv neb nyob neb tsis tau noj lawm. Kav tsij nqa mus, tshuav koj txiv wb ob leeg lawm xwb ces wb twb noj tsis qab thiab, nqa mus rau neb noj tsam ces wb ob leeg wb noj tsis tas ces ho tsw phem lawm thiab os. Kav liam mas niam, cia rau txiv neb tau noj, neb laus ces neb tsis muaj zaub dab tsi noj, cia rau txiv neb noj mas neb tseem ntim rau wb ua dab tsi thiab na. Me vauv, me me xwb ces nqa ib qho rau me ntxhais neb coj mus rau koj niam lawv tau noj ib pluag os. Koj txiv wb ces wb niag laus lawm wb twb tsis qab los ces wb twb tsis xav noj, nqa ib qho rau koj niam thiab koj txiv nkawd tau noj ib pluag na. Aw, cas tsis ntim cov siav thiab ne? Niam, txiv tseem mus hauj lwm lawm ces tsis tau tham rau txiv, ib pliag txiv los koj hais rau txiv tias mam ib mus tsev no na. Aw, ua li os me vauv, ib chim yog koj txiv los no ces kuv mam hais koj txiv os. Neb twb tuaj tau ob peb hnub no lawm thiab tsis tau so li. Yog neb mus no los ho mus nrog koj niam nkawd ua hnub puav teb, neb mam ho rov tuaj, mus neb ho tuaj na. Ua li mas niam, ces wb mus ob peb hnub wb mam rov qab tuaj. Ab pov, tshav kub dhau lawm ces wb mus so ib chim tom pob zeb tom hauv dej tso wb mam mus los ua cas? So los so. Ab dib, zoo nkaus puag ta niam nkawd twb ntim ib tug qaib vom thiab puas yog ne? Tshaib plab tsawv thiab, muab wb noj kom ua ntsuj hnyav heev wb mam mus yog. Zoo li puag ta niam nkawd ntim kawg, tab sis nyuam qhuav dhau plaws ntug zos no xwb es tseem tsis noj cas na. Tsam muaj neeg tuaj ua teb lawv pom txaj muag, mus txog tsev tso es mam noj. Yog li ntawd ces wb thau ib leeg ib tug ncej puab qaib rau wb noj taug kev mus. Ob, yog tsuav, mus txog tsev mam li mus thuav rau niam thiab txiv li peb sawv daws noj. Nqhis qaib qaib txias tag mus no tseem tsis kam cas, ob niag laus niam xis cas tso kuv ev hnab thiab kuv lawv qaib pliag tau koj pom kuv noj tas ua. Tub thiab nyab, neb tseem sib los lawm los? Cas neb nyuam qhuav mus tau ob hnub no xwb, koj niam lawv teb puas tau tag neb tseem sib los na? Los lawm niam. Pov, txhob saib xov tooj lawm es los pab kuv hauj lwm thiab mas. Chào mừng đến Bình Nguyên Vô Tận. Yij Pov, tag kis koj niam dab laug wb yog muaj ib tug nyuj coj los hu nim no maum nkawd plig, coj Maiv neb tuaj nrog peb nyob ib hnub thiab khi tes rau neb mus tsev os. Ua li os. Txhob kov kov xov tooj lawm, los pab kuv hauj lwm hauv tsev no mas, hauj lwm ntau li ntau, ua cas koj lub neej lij xov tooj tas li xwb yuav cas tau noj na? Koj niam, dab laug hu xov tooj tuaj tias dab laug nkawd ua ib rooj plig no kom wb mus koom, tab sis hauj lwm hauv vaj hauv tsev no ntau ces koj pab niam nkawd ua, kuv mam li pais koom xwb. Ub, es dab laug nkawd ua plig los? Yog li ces koj mus los koj mus koj mas. Muab ib qho nyiaj rau kuv ib pliag kuv nqa mus yuav ib las npias mus pab dab laug lawv soj. Koj yuav nqa ntau los nqa tsawg na? Ntu no wb tsis muaj nyiaj li lawm thiab as. Txhob hais dab tsi ntau ntau, kav tsij muab 1 lab los na ho. Txog tam no dab laug lawv mam li caw xwb, kav tsij nqa kom ntau me ntsis kom yawm yij pob ntseg tuab me ntsis na ho. Tsuav, twb tsis muaj nyiaj kiag, niam ua neeg tsab muag, kav tsij nqa 500 xwb. Nqa mus. Nqa li no xwb, tsam lwm hnub yus ho tsis muaj ces ho xiam xiam ntsev. Muaj li cas nqa li ntawd xwb. Cas tsis tau muaj neeg tuaj li as. Rov qab khiav mus nkaum tod tso, kom ib pliag kom sawv daws tuaj coob me ntsis tso kuv mam li mus thiaj li muaj neeg pom hais tias kuv nqa npias mus pab dab laug no ntag, yus thiaj li tau ntsej muag. Yog lawm ntag. Tsuag tsuag, tsuag tsuag tsam muaj neeg pom kuv lem rov qab, tsuag tsuag. Ua, nyaj tsis muaj neeg pom kuv rov qab los tom no as. Tsis tau muaj neeg tuaj, nyob me ntsis kom sawv daws tuaj tso mam li pais thiaj li. Neb tuaj los? Tuaj no ces los hauv tsev no pab hauj lwm seb. Tsis muaj neeg hauj lwm kiag, neb twb tuaj txog ces los ua hauj lwm seb. Lawv hu plig na yog plig nyuj plig npua na los yog plig dab tsi ne, hais tias hu tub los hu ntxhais no tsis npaj nyiaj li, yuav mus khi nyiaj rau me nyuam tes no yuav khi li cas? Ua, ua cas lawv tseem siv tuaj sawv pawg lug tod na? Pais xwb lawm zaum no. Ua cas tus tod nkaus Yij Pov puas yog ne? mas yog tuaj pom nkuas yog nqa ib las npias hnyav ncaws ntag, peb yuav tau muab dov xwb xwb ntag lauj zaum no na. Tuaj los Yij Pov. Nyob zoo seb. Nyob zoo mas. Koj tsis cia li, koj tseem nqa ib las npias tuaj peb haus thiab na. Yij Pov koj twb tuaj los? Tuaj txog lawm kawg. Dab Tooj Khav, tsis muaj dab tsi pab koj li, nqa tau ib nyuag las npias no tuaj rau koj ib chim peb tau haus xwb. Cia li mas, koj tseem nqa tuaj thiab, ntuj tsam chaw siv ntau neb tsis pom qab. Me me xwb tsis muaj dab tsi kiag. Los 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 los, sawv daws los los, los, tus tiav ces no los peb no lwm thiab na. Yij Pov, ua cas Maiv ho tsis nrog koj tuaj? Koj niag muam tsis tshua tab seeb heev thiab, kuv thiaj tias deb deb nyuag qho thiab ces kom nws nyob kuv mam li tuaj no, nws mas nws yeej xav tuaj noj nqaij kawg no thiab, xav tuaj nrog nej nyob ib hnub tab sis mas nws ho tsis tshua tab seeb heev ces kuv tsis pub nws tuaj, kuv thiaj li tuaj xwb. Nws tsis tha tuaj los puas chawj los mas ib chim mam li kom koj niam dab laug ntim ib qho nqaij coj mus rau nws noj. Aw. Koj txiv, hnub no phauj Dib nkawd hu me nyuam tshiab plig no puas yog na? Yog no ces seb thaum ntawd yawg laus twb tuaj, yawg laus twb nqa tau ib las npias tuaj seb koj puas npaj tau no ces yuav ib las rov qab mus rau yawg laus thiab phauj Dib nkawd os, yog yuav mus hu me nyuam tshiab plig na. Tsis paub Yij Pov lawv puas haus npias li cas thiab ces muab nyiaj kom ntau rau ib chim ho yuav no los Yij Pov mam ho mus yuav Yij Pov mas. Nej txhob rau ntau na, txhob yuav npias los rau ntau ntau, tsam ib pliag dab laug nqa dab laug las tuaj thiab ces haus tsis tas lawm. Ub, nyab neb twb tuaj los? Los tsev os. Aw, wb twb tuaj mas, cas nej yuav los sau tau ib tug me ab yos txawj loj tas npaum no li os phauj Dib. Twb xav tias ntshe nqa npias tuaj, tsis nqa npias tuaj thiab dab laug no. Ub, tuaj los dab Tooj Khav. Tuaj, nyob zoo, nyob zoo seb. Os dab laug, tej chaw no ntau ntau koj nyiam zaum qhov twg zaum lawm? Ua li mas, Yij Pov tsis muaj dab tsi thiab, muab ib qho nuj sua plig no rau koj xwb os nawb. Los, niag dab laug no tsawg txhiab nyob hauv no nws ntim foob npig tib si ne. 1 lab ntag. Koj niam, nqa kuv lub xov tooj hauv ko tuaj rau kuv saib. Muab los. Dab laug los? Me dab laug, nag hmo haus haus cawv tsis nco qab nrog koj haus ib khob cawv koj twb ho mus dhau lawm, kuv mam li nco nrhiav tsis pom koj, puas tu siab os? Niam, tu siab dab tsi Yij Pov, neeg coob coob thiab kuv txawm cia li los lawm os, twb tsis tau nrog koj haus cawv thiab Yij Pov, txhob xav cas, hnub puav sib ntsib mam li haus cawv nawb.